Great Nigerian, great Nigerian, make una no vex, abeg. Na the internet na make. I want to talk. Nigeria government, from A to Z, both the politicians, una dey do breaking of fasting today. The one wey be Muslim for inside the politician. After una don share motor, eh? Like 2 weeks ago, 1 week ago, una don share motor for each other for inside the parliament. See, some Muslim dey now, dem dey break the fasting, dem no get food to eat. Dem no get food to eat. Me, I no go rest. Make una no dey look. Ogun na e go kill una. Wallahi, me, I dey vex. I no go because I dey for Europe. I dey live human being as I dey live like a human being. I no get money for hand, but I dey use 24 hours light. Real water na dey. I dey use water. But so, I wan tell you now, some Muslim people dey wey break fasting for 30 days, wey dey do fasting. Today wey dem dey break fasting, some people dey, dem no get food to eat. Dem no get something take dey enjoy their life. Say today na the breaking of fasting. But for inside country wey dem born dem, the country wey diamond dey, wey gold dey, wey petrol dey, wey charcoal dey, wey timber dey, wey many resources dey. Una do us kiki. See, me, I no go gree. Me, I no dey come back to una country. I don sign am for my mind. I no dey come back to una fucking country because na destiny destroyer na Nigeria be. I no dey come back. But if una no find solution for Nigeria matter, from A to Z, from president to councillor, from president to councillor in Nigeria, Senate president, House of Representatives for the each 36 states, the governor of 36 states, na Ogun Alakaye Oshimole, Olomi Sileme Sejewe, na e go kill una in Jesus name. See, na my country. I will never think because I'm enjoying this country, I will forget where I from come. I can never forget my roots. Because me, I dey see the three types food in a day, I dey eat as a shop. Na so una take our father like a slave. Na inside suffer my father wey born me, na inside suffer na e die put. My mother wey born me, na inside suffer na e die put. Na slave wey una take carry dem. Na dem still die put. Many, many people papa like that. Many, many people mama like that. Now una take like a slave. Ogun na e go kill una in Jesus name. See, wetin I go tell una, eh? If dem born una well, eh? Nigeria politician, from governor to senate, from senate to president, from president to councillor, if dem born una well, make una come Europe. Say una wan do any festival for here, una go see wetin una no suppose to see for here. No be lie. People dey sit for inside darkness, una no find solution. Obasanjo, dem talk say na you carry telephone come Nigeria. Na foolish Nigeria youth na go dey reason that kind thing. Phone wey you carry come wey light no dey to charge am. You dey craze? Wetin you do? The time when you wear military cloth, you enter Nigeria president. You still comot for there, you wear agbada, you still enter there. Nothing you do for Nigeria. You know say the country no get light. But that time wey you take dey rule Nigeria, your fowl for inside farm, e dey enjoy AC. Your pig for inside farm, e dey enjoy AC. But Nigeria citizen, wey dey as a human being like you, dem no enjoy life. Na your time na my mother take die. Na your time na my papa dey take die. Obasanjo. Nigeria pastor, if una no be careful, out of 100% of Nigeria pastor, it's only just 97 na be the fake. Just only 3% na be original pastor. Because una dey collect bribe for the politician. Una go go dey praise a politician for inside church. Say so person na go call na say make dem vote for. Say na go do Nigeria better because una don collect money for the politician hand. If una no stop am, Ogun na e go kill una. Na Ogun Alakaye Oshimole na e go kill una. See, I no dey come back to una fucking country because una be destiny destroyer. I no dey come back. I no dey come back. I no be today I enter Europe. But the way una take do my father, una take do my mother for Nigeria, when una make dem suffer till dem die. Ogun na e go kill una in Jesus name. Nigeria politician. Nigeria pastor, out of 99%, wey dey do fake for inside, na Ogun na e go kill am. Nigeria president, na Ogun na e go kill am. Osinbajo, Ogun na e go kill you. You fail Yoruba people, thunder na e go fire you. Ogun wey go kill you, eh? E dey carry gym. Ogun wey go kill you, Osinbajo, e dey carry gym. Na thunder go fire Osinbajo. Senate president, Ogun go kill am. Head of minister, Nigerian head of minister, wallahi tallahi, na Ogun Alakaye Oshimole na e go kill you. Na Ogun na go dey kill una. As una take dey destroy Nigeria so. I no go rest. I no go because I dey eat three times in a day. I go forget my people for house. I'm a Nigerian citizen. Una, Ogun na go kill una. Una no make our eye open. The day for my own family, the day wey I wan eat rice, na we dey happy pass for our family. The day wey we wan eat rice, Now we dey happy pass for our family. Rice wey dey sell now 1 euro for Europe, 1 euro for Europe. But for Nigeria, if our mother wan cook rice, now we go dey happy. Say our mother wan cook rice. Ah, una make life harder, Osabi. Nigeria government. Wallahi, from Shonekan, Obasanjo, Babangida, Yar'Adua, you go rest in peace in Jesus' name. Buhari, wallahi tallahi, una no go see better. Goodluck Jonathan, you be woman wrapper. Na Ogun na go kill you. Una no do anything. Nigeria no get light. Light no dey. Na street light una dey see so. Una see street light. Every light dey for everywhere. Make una do Nigeria better before Ogun go kill una. Because very soon, Ogun go kill una in Jesus' name. And so shall it be. I no go rest. I no go rest. Na my country. I no go rest. Ogun na go kill una. Nigerian citizen, until una stop to dey hail each other. Until una stop to dey hail each other. If who get money, make e get am for im pocket. Since I enter abroad for my life, 2012, I never know talaka. I never know poor man. I never know rich man. I no know rich man. I no know poor man. That's the way they take do the country. But for Nigeria, people go queue for filling station. Fuel wey be say na we get am, people go still queue for there. Una go dey carry person from back, dey enter front. If na so una want to see, Nigeria no go fit better if una dey do am like that. Mo rebuild our life. Mo forget their money. I no go rest. I no dey come Nigeria sef. Una look me well. I no dey come una country again because una be destiny destroyer. Nigeria government, una be destiny destroyer. Tinubu, you rule Lagos State. Wetin you do for Lagos State? Fashola na Ogun Lakayi Oshimole na go kill you. You say Nigeria no get too much bad road because you dey enter flight from Abuja to Lagos, from Lagos to another state for Nigeria. Abi you say Nigeria no get too much bad road. Wallahi tallahi, na your hand you go take carry your pikin enter grave. Boom! It's a so shall it be. Or else you wake up this morning, you no drink water for your mouth. Minister of Power, na you be. Fashola. Wallahi tallahi, people wey dey suffer for Nigeria, na their head na they go dey catch you in Jesus' name. Na Ogun na go dey kill you in Jesus' name. God go punish all of una. All Nigerian politicians, na Ogun na go kill una in Jesus' name. If any Muslim dey today wey no get money, wey go take enjoy im life, say they dey do breaking of fasting today. If they no get money, that thickness wey they dey think so, God no go answer una prayer for Nigeria. All the Nigerian politicians. Na thunder na go dey fire una. I no go rest. I no dey come again. I no dey come there. That na fucking country, destiny destroyer. I no dey come there. Make God make e punish una. My mother die for inside suffer. Nigeria doctor, I remember. Na just only 97,000 naira. Na make my mother turn to dead body today. Person dey for point of death. And I say if you get, until we get 97,000 naira, go take rescue am. And I no fit rescue am. Make we come dey find the money later. Na the woman take die put. Based on yaga yaga, yaga yaga country, olori buruku country. And so my father still be too. Na God na go punish una in Jesus' name. Nigerian youth, una buy internet for una phone, and una no use am do anything. Only one hand, only one hand can never carry load for head until complete two, and only one hand can never wash make e clean until the two gather together. Na e go fit make am clean. If you get internet for your phone, talk, nothing go happen. It's better you die like hero than you die like coward. You understand me? It's better you die like hero than you die like coward. I no go because I dey eat three times in a day. Maybe I dey use light. I go forget why they for born me. My mother dey for inside, my generation dey for inside suffer, and my people dey for inside suffer. Nigeria youth dey for inside suffer. Imagine, make una imagine the way they take us like a slave. They say they carry doctor come. How many money they take carry doctor come? But still on still, we no know the value of the doctor, and nobody fit talk. Nigeria na dey fear to die. It's better you die like hero than you die like a coward. Yes, Nigeria, Buhari, Buhari, Buhari. If resolution no happen for Nigeria, make Nigeria people dey happy. Equal right and justice, if e no happen for Nigeria, na thunder na go fire you. Na Ogun na go kill you. You no go see better. Your four generation wey una dey keep money for, wallahi tallahi, it shall never come to pass. Na one by one, na bunch of people dey lost. Na one by one, I go lost for Nigeria in Jesus' name. Na so e go be. Ogun go kill you. When I mark my face well, if dem born una well, when I come Europe, say una wan do any festival for here, una go come see wetin dem dey call mafia, original one. Make Ogun kill una, ogbeni. We no dey come una fucking country again. Una be destiny destroyer. Afankulu. Pray. Fashola, na thunder go fire you. Tinubu, na thunder na go fire you. You rule Lagos State, you no do anything for there. Nothing you do for Lagos State. Na thunder na go fire you. You are crazy. And some people, some Yoruba people wey dem no get sense, dem dey carry banner for you for 2023. Some people wey no wise among of them, you go still die for inside the suffer. Yes, na so my mother still dey die for inside the suffer. Some people mama wey no get sense, wey dey carry banner for you, Tinubu, dem go still die for inside the suffer. Person wey you give us hope say e go help us for Nigeria, which is Buhari, nothing happen. COVID-19 don leak una secret. Una secret don leak. Coronavirus don leak una secret. Una no fit feed una citizens for only 1 month. Nigeria government, ole! Tinubu, ole! Buhari, ole! Osinbajo, ole! All of una na thief. Senate president, ole! All the full state governor of Nigeria, 36 state governor of Nigeria, una be ole! Una no go see better. Na one by one, pikin papa dey lost. Na one by one, una go lost for Nigeria. If papa carry pikin for in the morning, in the evening, the pikin go come to empty. Na so that una generation wey una dey keep Nigeria money for, na so e go dey lost in Jesus name. Na so e go lost in Jesus name, and so shall it be in Jesus name. Ogun go kill una. Ogun go kill una. Life no be two, na only one we dey come this life. Na only once person dey come this life. Person go enter another country, go say, "Ah, wetin dey happen? This one na hellfire, na heaven." But if you enter Nigeria, e go be like hellfire. God go punish una. Nigerian youth, until una stop to dey hail person wey get money for Nigeria, na una go take wise. Since 2012, I enter another man land, another man country. I never know rich person. Equal right and justice always exist. Till I see enter Europe till today, equal right and justice na dey exist. But for Nigeria, person wey get money, people for where people queue, wey dey line up, say dem wan buy something. Person wey get money, na him come late. Una go go carry am from that back, go put am for front. If una dey do like that, una life no go fit better, Nigerian youth. Una life no go fit better. Na so e be. Wallahi talai, Minister of Health, that money wey you lost, 4.8 trillion wey you lost, na God na go punish you because you dey aware of that China wey dem carry come. See, Nigeria citizen, make I tell una something. That China wey dem carry come, dem wan make dem go know where gold dey for north side. Make dem know where gold dey because people dey for house. Na make dem carry those China come. Na their secret I dey tell una so. See, Nigeria government, from Buhari in generation, Vice President Osinbajo, Senate President, House of Representatives, Ogun na go kill una in Jesus name. Wallahi talai, summa billahi lasira wa, wallahi talai. If our family wan cook rice, na we dey happy pass for Nigeria. If my mama, before my mother die, if we wan cook only rice, na we dey happy pass. Una make my mother suffer, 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 till die for inside the suffer. Una make my father suffer, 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 till die for inside the suffer. Until I come enter another country, now I come know say life dey different. Twelve, person no dey pour spit for ground make e enter mouth again. Anything wey una gather in the morning, na crying una go take sell am in the evening in Jesus name. And so shall it be in Jesus name. Nigeria government, Nigeria politician, all of una, na so e go be. And Nigeria pastor, Nigeria pastor, una get problem for Nigeria matter. Nigeria pastor, out of 100% of pastor in Nigeria, only 97 na fake. Only three na e dey okay for inside. Una cover una church member with blood of Jesus, but una dey use security, una dey use police, una dey use police. If you be real pastor, wetin you dey use security for? Una be fake. Una don destroy many, many relationship. Una don destroy many, many things. Una don destroy many, many family. Brother and sister no go fit greet each other again. The way una take do Nigeria, Nigeria pastor, na Ogun na go kill una. Inshallah. Or else, no be the day wey dem celebrate Ogun na dem born me. If na the day wey dem dey celebrate Ogun na dem born me, wallahi talai, Buhari to Nigeria, Buhari president, Buhari Nigeria president to the VP for the Senate president, na Ogun na go dey kill una in Jesus name. I dey vex, I no dey happy. No day wey I dey eat three times in a day wey I no dey think my people wey dey for house. I be Yoruba person, Ogbeni, but I dey think people wey dey for house. I dey think, I only dey think. The one my father take suffer, suffer till die. If I dey think am, Ah, la ilaha illallah, wallahi tallahi. See, una no go do better. Abacha, anywhere you dey today, wallahi tallahi, make Ogun, na Ogun go kill you for inside the grave. E go come still kill your soul in Jesus' name. You see am, the money wey dem thief, na so dem, you see am now, money wey Abacha thief, na dem come dey carry come back now. You see am, and dem come still carry the money come. E come be like say na thief na thief am. Thief still collect am, na so e still be. Where the money dey enter, we no know. Na thunder na go fire una in Jesus' name. I no dey feel happy. Or else na useless person wey no get sense. He go talk say he dey for abroad. Any Igbo, any Yoruba, any Hausa person wey dey abroad, wey forget people wey dey for house because say he dey enjoy for here. He go forget him brother wey dey for house. No be brother, him Nigerian citizen wey dey for house, wey dey dey suffer, wey no think say dey dey hungry, wey no think say dey dey hungry. No day wey I dey put food for my table, wey I no dey remember my people wey dey for Nigeria. Or else na only lie I dey lie, na God go take punish me. If we wan cook rice for our family, we go dey happy. The one I take do us, our eye don clear now. E don clear. Yanga yanga. Ogun kill you, Buhari. See, your president no good. No go good for you. Senate president, your time no good. E no go good for you. Chief of staff, the one wey die, Abba Kyari, you no go, na HRL na you go be. Rest in fire na you go be for you in Jesus' name. Na so e go be. Inshallah. Holy Ghost fire. Fire. Bomboclaat. Fuck Nigeria president. Fuck Nigeria senator. Fuck Nigeria House of Representatives. Fuck Nigeria councillor. Fuck Nigeria chairman. All the 36 state governor. Fuck una. Ogun na go kill una, Ogbeni. Una dey try. Which try una dey try? Na so Obasanjo try. Which Obasanjo try? Obasanjo wey carry telephone come Nigeria. Light no dey to charge am. Obasanjo dey craze. All of una dey craze. Nigeria government, Nigeria politician. Ogun na go kill una in Jesus' name. Pray. Na so shall it be. Inshallah. Afankulu, Zebruma, Zebi. And I no dey come back to una fucking country because I be destiny destroyer. I no dey come. I'm not coming back there right now again. From now, I will never come back there. It's fucking crazy country, man. Afankulu.